United Women Forum of Karbi Anglong তৰফৰ পৰা আজি যিহেতু প্ৰতিবাদী কাৰ্যসূচী লোৱাটো, যিহেতু গৌৰৱ গগৈ কাৰ্বি আংলঙৰ বিষয়ত যেনেকে মন্তব্য দাঙি ধৰিছে, তাৰ বাবে আমি এই প্ৰতিবাদীটো আমি চলি যাম, চলি থাকিব, প্ৰতিবাদী কাৰ্যসূচী লৈ থাকিম, চলিও থাকিব। আৰু তেওঁ ভৱিষ্যতলৈকে যাতে আমাৰ কাৰ্বিসকলৰ মাজত আহি, কাৰ্বি আংলঙত আহি, কাৰ্বি আংলঙৰ বিষয়ত কথা ক'বলৈ, তেওঁ কিছুমান মন্তব্য দাঙি ধৰিবলৈ 20 বাৰমান তেওঁ ভাবি চিন্তি কৰি পেলাই মন্তব্য দাঙি ধৰিব লগীয়া হ'ব। সেইকাৰণে আমি ইয়াত প্ৰতিবাদ কৰিছো, এফিজি বাৰ্ণিং কৰিছো। গতিকে ভৱিষ্যতত আমাক অত্যাচাৰ, অন্যায় অত্যাচাৰ আমি নামানো, এনে গ্ৰহণযোগ্য নহয়। তাৰ বাবে আমি এই সভাখনৰ পৰা আমি ধিক্কাৰ দিছো, গৰিহণা দিছো। গতিকে আপুনি নিজৰ অট্টালিকাখন আগত লাইভ কৰক। আপোনাৰ নিজৰ ডাঙৰ অট্টালিকাখন লাইভ কৰক। ফাইভ ষ্টাৰ সমান, ফাইভ ষ্টাৰৰ নিচিনা নিৰ্মাণ কৰা অট্টালিকাখন আগত লাইভ কৰক। তাৰ পিছত ৰকিবুল হুছেইন ডাঙৰীয়া গড়ৰ খড়গৰ পৰা নিৰ্মাণ কৰা অট্টালিকাখন আগত লাইভ কৰক। তাৰ পিছতে আমাৰ কাৰ্বি আংলঙত আহি আমাৰ দুখীয়া দৰিদ্ৰ ৰাইজে আমি নিজৰ কষ্টৰে আমি ঘৰখন সজাইছো, সেই বুলি সেই ঘৰখনৰ বাবে আপুনি লাইভ কৰিবলৈ ইয়াত নাহিব। আপোনাক ধিক্কাৰ দিছো, গৰিহণা দিছো, যাতে যেন আমাৰ কাৰ্বি আংলঙৰ শান্তি, উন্নতি, প্ৰগতিৰ পথত বাধা প্ৰদান নকৰিব। Alangli rajniti mate political alam si kevang ma pusi kadokave Karbi Anglong arat ke mathalo, puvoiphit sitame alangli political alam le kevang kali, ladak rajniti alam le kevang kali. Alangli ilitum ladak Karbi Anglong arlo tribal pu ajati, ilitum keduk kelak arat ajati aphan nangkelangrem mate nangkelang un-e mate nangkekhamkhe aphansi alangli dak vangrong pusi nelitum la United Women Forum of Karbi Anglong ahin pen ke alangliphan asodak pen pinrem iklo. Lasi neli Gaurav Gogoi aphan kipuji alam abangke lahelo, je nangli Karbi Anglong along nelitum hemso hempi kekim pu along abangke nangli nangchijokdunde si akimi. Athema laso ahemso ahempi kekim lake nelitum Karbi Anglong arat akhi kali, lake nelitum jongjong akhi, bangphutin bangphitin kachikim ta. Nanglitum Congress asorkar kedo ahut, nanglipo Mukhyamantri kedo ahut, Tarun Gogoi Mukhyamantri ningkan 15 kedo ahut, nanglitum Congress asorkar ahut labangso, lason thot nanglitum rat akhi, rat avi kechongsip pensi nanglitum nangli hem nangli rit kachikim, laso atengsi chemathakok ajoinesi nelitum aphan non Karbi Anglong along keduk kelak rat aphan nanglitum lasonsi